Ӕрвылаз дӕр дунейы раззагон адӕймагад, кӕй зӕгъын хъӕуы, зӕрдӕрыстӕй ӕрымысы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты дуг, 1945 45 азтӕ. Кӕй зӕгъын хъӕуы, дуне хӕстытӕ бирӕ федта, Фыдывзарӕнтӕ бирӕ федта, фӕлӕ дзы ацы хӕстӕн ӕмбал нӕ уыди. Уымӕн ӕй схуыдтой нӕ дзыллӕ Советон Цӕдисы цӕрджытӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Фыдыбӕстӕ тӕссагдзинады лозунгтӕ дӕр ахӕмтӕ уыдысты. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, Сӕрибары Цӕдисмӕ ӕдзӕсгом гадзрахатӕй ныббырста фашистон Герман июны мӕйы 1945 азы. Алы аз дӕр мах июны мӕйы уыцы боныл дӕр сӕмбӕлӕм ӕмӕ стӕй ӕстӕм июныл дӕр сӕмбӕлӕм. Уый нын уыди дыууын азы стыр хъуыддӕгтыл дзурӕг, фӕлӕ абон нӕ ныхас Фыдыбӕстӕйон хӕстыл кӕм цӕуы, нӕ хъуыдытӕ хӕуыл сты, цы уавӕр уыди Советон Цӕдис ӕмӕ цахӕм хад райстой алы наци дӕр уыцы хӕсты. Кӕй зӕгъын хъӕуы, Ир уыцы хӕсты райстой стыр активондзинад. Ирон адӕмӕй уыцы хӕстмӕ чи ацыдис, фидарӕй зӕгъӕн ис уыдонӕн, сӕ фылдӕр хай ацыдысты ӕнӕсидты гӕххӕттӕй. Ома ӕфсӕддон къамисариаттӕм, хъӕууон сельсоветтӕм нӕ банхъӕлмӕ кастысты, афтӕмӕй бархийӕ ацыдысты хӕсты быдырмӕ. Мӕ бон у мӕ цӕвиттон рхӕссон, ӕвзонг ӕхсӕрдӕсаздзыд Гӕздӕнты ӕвдӕм ӕфсымӕр. Дуӕрттӕ лыгкӕдтой, фӕлӕ уӕддӕр ахъуызыди, ме фсымӕртӕ кӕм сты, дам уырдӕм цӕуын. Иумӕ гӕсгӕ алчидӕр йӕхи историон фӕндагыл дзуры, ӕмӕ стӕй алы нацийы историон фӕндаг дӕр ссыди фыст, Ӕмӕ ирӕттӕ уыцы хъуыддаджы ӕрцахстой фыццаг бынат. Кӕй зӕгъын хъӕуы, мӕнӕн мӕ ныхас уый у, кӕд хъӕбатырдзинадӕй фыццаг бынат ӕрцахстам, уӕд тугкалдӕй дӕр фыццаг бынаты стӕм, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны рӕстмӕ лӕг нал баззади. Уыцы хӕсты азты ма махӕн баззадысты нӕ зӕрӕдтӕ, сылгоймӕгтӕ, скъоладзаутӕ. Мӕ уыдон алыгъуызон уавӕрты хайад истой фӕсчъылдымы куыстыты. Иркӕсӕны хъӕуы студенттӕ бирӕ цыди, чи бархийӕ, кӕмӕ ӕрсидтысты. 42-ӕм азы мӕ пединституты директорӕй куыста Уанеты Захар, дӕлӕ зонад-иртасӕг институт кӕй номыл у. Дыууӕ институтӕн дӕр уый разамынд кодта, кадртӕ нал уыди, кадртӕ сцух сты. Мӕ 42-ӕм азы ӕмбырд сарӕзта ӕмӕ ӕвзран радзырдта, ӕхсӕзӕй фӕмардысты 42-ӕм азы нӕ лектортӕ ӕмӕ ссӕдзӕй фылдӕр кӕмдӕр не студенттӕ ӕмӕ иууыл тынгдӕр ӕппӕлыди иу Гаглойтӕй Сергей, кӕцы ахуыры дӕр, хъуыддаджы дӕр уыдис се ппӕтӕй раззагондӕр, ӕмӕ йыл уыцы директор йӕ цӕст рывӕрдта, кӕй зӕгъын хъӕуы, уый дӕр байсӕфтис уыцы ран. Саулохты Тамара Николаевна, доцент кафедры истории, клуб Аполлон уый руаджы сырӕзти. 75-ӕм азы йӕм фӕзынди ахӕм хъуыды. Агурджыты клуб сарӕзта, схуыдта йӕ Поиск. Мӕ тыхджын бирӕ абон уыдон махӕрдыгӕй зонӕм, нӕ коллективӕй читӕ фӕхъуыдис, чи байсӕфти, кӕмыты байсӕфтысты, сӕ фыстӕджытӕ, ӕндӕртӕ, алыгъуызон гӕххӕттытӕ студенттӕй дӕр. Ӕмӕ уыдон ӕртымбыл кодта Тамусья Николаевна, афтӕ хуыдтам. Ӕмӕ уым уыдысты куыд нӕ лектортӕ, афтӕ не студенттӕ дӕр хӕсты быдыры чи баззади, бирӕты дзы афтӕ зыдтон хъӕууон цардӕй. Ӕмӕ уыдон уый фӕстӕ нӕм чи фӕци, Джыккайты Аким зарӕггӕнӕг ӕмӕ ӕндӕртӕ, Пухаты Петро, Косты Павлик ӕмӕ ӕндӕртӕ уыдис нӕм ахӕм студенттӕ, кӕцытӕ сӕ ахуыр адарддӕр кодтой, Фыдыбӕстӕйон хӕстӕй куы ӕрцыдысты, уый фӕстӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абоны бон дӕр махӕн Тамара Николаевнайы ӕрмӕджытӕ нӕ къух тынг аразынц, цӕмӕй зонӕм, цы стыр зиӕнттӕ ӕрцыди, кӕнӕ цы стыр ӕнтыстытӕ уыдис нӕ коллективӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты. Ам бынаты чи баззад, уыдон ӕхсӕв нӕ зыдтой, бон нӕ бадтысты, уымӕн ӕмӕ фронтӕн ӕххуыс хъуыдис. Мӕнӕ пединститут йӕ мӕгуыр къапеччытӕ йӕ уӕззау царды стыр ӕххуыс бакодта уӕды дуджы. Мӕ цӕмӕн гӕххӕттӕй зӕгъон, 44 азы ӕхцайӕ баххуыс кодта 11 470 сомы. 14 733 сомы аргъ та арвыстой хъарм дзаумӕттӕ фронты чи уыдонӕн. Хӕстуӕзты арӕзт цыдис хӕдтӕхӕг Советская Грузия ахӕм номимӕ, ӕмӕ уымӕн баххуыс кодтой 10 000 ӕрдӕгӕй. Йӕ дарӕг хӕсты кӕмӕн фесӕфт, сидзӕртӕ нӕ хицау чи баззади, 3662 сомы та хӕудонӕн баххуыс кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Уӕды фӕрӕзтӕм гӕсгӕ адон егъау ӕххуыс уыдысты. Едырхаусы бӕрӕггӕнӕнтӕ дзурӕг сты, нӕ лектортӕ ӕмӕ не студенттӕй фӕхъуыди 70%. Мӕ уый гыццыл хъуыддаг нӕ уыдис, стыр зиан уыдис нӕ коллективӕн. Цы бӕрӕггӕнӕнтӕ баззад, иумӕ адӕм бабын сты, уыимӕ нӕ коллектив не студенттӕ дӕр Бресты, Керчы, Волгограды ӕмӕ Одессӕйы. Уӕлдайдӕр та Керчы йӕ хиуӕттӕ зыдтой, нӕ адӕм ленк кӕнын нӕ зыдтой ӕмӕ сӕ уый тынг бабын кодта Керчы. Ирыхъодӕттӕ кӕй хъӕуы бирӕтӕ хорз хъуыддаг равдыстой, фӕзылдысты, кӕм хӕцыдысты, уыцы бынӕтты ӕмӕ тыхджын бирӕ Керчы памятниктыл, Керчы цыртдзӕвӕнтыл тыхджын бирӕ ис ирон мыггӕгтӕ, уӕлдайдӕр та Хуссар Ирӕй. Иннӕмӕй та горӕтӕн йӕ цӕрджытӕ Цхинвалӕн, стӕй ма нӕ пединституты цы фӕлтӕр баззади лекторӕй, студенттӕй, уыдон стыр ӕххуыс кодтой Хамы ӕфсадӕн. Ӕз мӕхӕдӕг фыццӕгӕм кълас ахуыр кодтон, мӕ ма сӕ ахуыр Рукъгомы уыди ӕфсадӕй йедзаг. Ӕхсӕв уыдон уыдысты скъолайы, бон та дзы мах ахуыр кодтам. О, фӕлӕ ма скъоладзаутӕ йӕ бон кӕмӕн уыди, уыдон дӕр афтӕ ӕххуыс кодтой. Ӕмӕ Ам Цхинвалы госпиталтӕ уыдис, мӕ уыцы госпиталты уӕззау цӕфтӕн кӕй хъӕуы, стыр ӕххуыс кодтой горӕты цӕрджытимӕ иумӕ, нӕ студенттӕ, нӕ лектортӕ фӕкӕсыны хъуыддаджы дӕр, хӕринаджы хъуыддаджы дӕр, дзаумайы хъуыддаджы дӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй, ансамблтӕ ӕмӕ театртӕ сӕ историйыл куы дзурӕм, уыдон дӕр кӕйдӕр зӕгъдау дзӕбӕх сӕ зонын, уӕд уыдонӕн та сӕ сӕйраг тых лӕвӕрд уыди, цӕмӕй сӕ ирхӕфсой алыгъуызон концерттӕ. Мӕнӕ экрантыл вӕййы, ме рӕстӕй сӕ киноты ӕвдыстой, алыгъуызон бригадӕтӕ фронты раззаг хӕхтӕм куыд цыдысты, куыд ирхӕфстой хӕцӕг солдаты. Нӕ ныхас сӕйраджыдӕр нӕ университетыл у, нӕ университеты истори ахӕм номимӕ Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕстмӕ Хуссар Ирыстоны педагогон институт, нӕ университет. Уыцы историйыл ныхас кӕм цӕуы, уым нӕ университет иувӕрсты ахизӕн нӕй. Чи рыздӕхти, уыдон рыздӕхтысты стыр кадимӕ, чи рыздӕхти, уыдон стыр хорзӕхтимӕ, ма чи рыздӕхти, уыдон иу бон дӕр нӕ баулӕфыдысты, афтӕмӕй адарддӕр кодтой сӕ куыст ахуыр хъомылады хъуыддаджы. Ӕмӕ ӕз мӕхи амонджы хонын, хӕудон къухы чи схъомыл и, хӕудон куыст чи уыдта, хӕудоны хъӕппӕрисмӕ чи кастис, зивӕг ци, уый зив дӕр нӕ зыдтой. Куыд хъуа рауадза. Лектор лекцийӕ куыд хъуамӕ байрӕджы кӕна лекциямӕ, уый уыцы поколенийы рӕстӕджы нӕ уыди мӕ ничидӕр хъуыды кодта. Цӕсгомджын куыст сӕ тыхтыл нӕ уарзтой, сӕ зондзинӕдтыл нӕ уарзтой. Куыстой, ахуыргӕнӕн чингуытӕ арӕзтой, зонадон уацтӕ фыстой, алыгъуызон курсытӕм цыдысты.